Sisi tujifunze maneno machache kwa lugha ya Kiarabu. Ni mimi Abuna Liberio. Unataka kusema karibu sana mpendwa, unasema ahlan wa sahlan habibi. Tena unasema mpendwa wangu, ahlan wa sahlan habibi. Habibi, ahlan wa sahlan habibi, ahlan wa sahlan. Yani habibi, ahlan wa sahlan, mpendwa karibu sana. Ahlan wa sahlan, yani karibu sana. Ahlan wa sahlan. Turudie, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, yani karibu sana. Ahlan wa sahlan, karibu sana. Ni sawa na kusema ujisikie wa kwetu, mwana kwetu, mwana Nzengo. Ahlan wa sahlan. Kwa hiyo chukua hiyo moja, ahlan wa sahlan. Unaweza unaitikia ahlan au ahlan bika au ahlan biki au ahlan bikum, nategemeana unawajibu. Kama ni mmoja tu unaweza kusema ahlan, au kajibu ahlan wa sahlan, na wewe mwenyewe kujibu hivyo hivyo, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Kama ni anayekukaribisha ni mwanamke, anakuambia ahlan wa sahlan, unamwambia ahlan wa sahlan biki. Kama ni mwanaume anakwambia ahlan wa sahlan, na wewe ni mwanaume mwenzake unamwambia ahlan wa sahlan bika. Au kama ni wengi wanakwambia ahlan ya habibi, ahlan, wako wengi, unawaitikia ahlan wa sahlan bikum. Chukua hiyo.